Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat bonsai, salam satu hobi. Oke sahabat bonsai, ini adalah jenis bonsai serut yang saya program di wadah kecil seperti ini. Jadi dulu sudah pernah saya update ya, sekarang mau saya update lagi untuk perkembangan daripada jenis bahan bonsai atau bonsai serut milik saya yang satu ini. Jadi ini mau saya bongkar, mau saya ganti media ya, supaya lebih enak dipandang lagi ya. Itu nanti kita pruning ya. Jadi untuk proses penggantian media wajib ya kita melakukan pruning, supaya apa, untuk serut ini bisa langsung subur kembali. Tapi kalau nggak kita pruning pasti dia bakal rontok ya. Oke. Oke sahabat bonsai ya, ini untuk media yang saya pakai dulu itu tanah biasa ya. Tanah biasa, tapi untuk tanahnya ini sudah saya campur ya, kemudian saya campur dengan tanah di bawah bambu. Terus juga saya kasih daun bambu kering ya. Itu alhamdulillah hasilnya kurang lebih seperti ini ya. Jadi kita bongkar untuk medianya ya, nanti kita ganti media yang baru. Oke sahabat ya, jadi tanahnya ini sudah cukup lumayan keras, makanya di sini kita bongkar, kita ganti medianya ya, supaya dia bisa tumbuh subur ya. Untuk akarnya seperti ini, memang serut seperti ini sahabat ya, kalau dia sudah tumbuh, wow, yang jelas untuk akarnya ini cepat sekali ya, cepat sekali menjalar. Nah ini untuk serut meskipun medianya sedikit ya, dia juga mau subur, tapi apalagi kalau kita kasih media yang banyak, dia pasti malah lebih subur lagi. Oke sahabat saya, jadi ini seperti ini tampilannya ya. Karena ini ada dua batang, tapi kelihatannya dia kurang menarik ya kalau menurut saya. Jadi di sini saya rubah lagi, saya reposisi lagi untuk bonsai ini ya, supaya terlihat lebih menarik lagi. Consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help, I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I
do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. A reflection of the emptiness, hilarious. You think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. Oke sahabat saya, jadi di sini sudah saya pruning total ya. Sekarang tinggal cutting saja untuk tunas-tunas yang sudah panjang ya. Jadi di sini supaya dia lebih rapat lagi untuk rantingannya, di sini saya main cutting seperti ini. Caranya sudah cukup ya untuk pertumbuhannya. Jadi di sini sudah bisa kita cutting aja seperti ini. Nanti hasilnya malah dia lebih bagus ya. Oke. But they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love. Oke sahabat saya, jadi untuk hasilnya seperti ini. Jadi sudah kita pruning total ya. Untuk media sudah saya ganti ya. Untuk bagian bawah itu saya menggunakan tanah biasa yang sudah saya campur dengan daun bambu kering ya. Tapi sudah lama saya bikin campuran itu, cuman baru dipakai ya saat ini ya. Untuk bagian atas saya menggunakan pasir malang ya, supaya apa, terlihat lebih lebih bagus saja. Jadi kalau pasir malang ini tampilannya terlihat lebih bersih, lebih bagus ya. Untuk tingginya kurang lebih sekitar 60 cm ya pohon ini ya. Jadi ukurannya juga enggak terlalu besar, jadi kalau kita bawa jalan-jalan sih ya cukup enak lah ya. Untuk bentuk atau model ini masuk kategori bunjin ya, karena apa, dia punya batang yang meliuk-liuk ya. Terus di atas tumbuh seperti ini ya, itu kalau menurut saya bisa masuk kategori bunjin ya. Oke sahabat saya, jadi kurang lebih seperti itu untuk cara saya ganti media jenis tanaman serut. Wajib kita pruning semua daunnya. Nanti kira-kira kalau dia sudah tumbuh ya, itu nanti kita jemur ya. Jadi ini enggak kita jemur dulu, kita taruh di tempat yang teduh ya, sampai dia benar-benar tumbuh tunas ya. Kalau memang dia sudah benar-benar tumbuh tunas, baru kita bisa jemur supaya pertumbuhannya dia lebih bagus lagi. Oke sahabat saya, untuk program hari ini ya dari jenis tanaman serut ya, mudah-mudahan untuk video kali ini bisa bermanfaat, bisa menginspirasi khususnya buat sobat bonsai yang suka program-program sebuah bonsai. Oke sahabat saya, terima kasih buat sobat bonsai yang sudah menonton video saya kali ini. Jangan lupa untuk like, share, komen, dan juga subscribe-nya agar sobat bonsai tidak ketinggalan untuk video-video terbaru dari saya. Oke, terima kasih, sampai jumpa di video saya berikutnya, dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat, terus berkarya, dan salam bonsai mania.